Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas nyob rau saum fuab saum cua no, tsis hais koj yuav nyob qab ntuj twg hauv ntuj twg los xij uas yog cov uas xyuas kuv zaj video no, cov uas sau ntaub sau ntawv nug kuv hais tias ua cas kuv tus me nyuam nws thiaj li poob lawm. Es hnub no kuv yuav los qhia qhov tseeb ntawm kuv tus me nyuam rau peb sawv daws tau paub hais tias yog ua li cas es nws thiaj li poob lawm. Twb yog hais tias lub neej txom txom nyem thiab me nyuam los twb ntshai noj ntshai haus thiab ces yus ua txiv lawm ces yog hais tias yus tsis mus nrhiav rau me nyuam noj, ntshai noj ntshai hnav li ces tsis hais me nyuam mus pom luag tej hnav ib daim zoo, daim tshiab los ntshai nrog luag hnav li, xav pom luag noj ib diav qab los ntshai nrog luag noj li thiab ces yus ua txiv yus nyob ntawd lawm ces kuv thiaj li tias txiav txim siab mus raws cov kwv tij mus ua zog rau sab Suav teb no. Thaum uas kuv mus ces kuv tus me nyuam nws poob lawm, nyuam qhuav muaj yog peb lub hlis nyob rau hauv kuv poj niam plab xwb os. Kuv mus los kuv yeej mus tau ntev ntev kawg li. Kuv mus kuv poj niam ces nws twb los yug tau kuv tus me nyuam lawm thiab yom. Ho thaum no los kuv kuj tsis tau los thiab. Twb los yug tau kuv tus me nyuam no twb muaj yog plaub lub hlis lawm. Hnub uas kuv tus me nyuam poob ces txwm nkaus kiag rau plaub lub hlis na yom. Ces thaum uas kuv tus me nyuam nws poob no mas nws kuj tsis vim dab tsi thiab yom, tsis mob qhov twg li thiab. Ces uas hmo uas yuav poob no ces nws kuj muaj ntsis quaj thiab mas, quaj los quaj dau kub dig xwb, kuj tsis tias quaj heev thiab. Yog hmo uas kuv tus me nyuam quaj no mas kuv poj niam na nyob rau toj siab thiab ces yog tias muaj ntsis tus puav nyuj thiab tus puav npua thiab. Ces lub caij ntawd ces caij ntuj qhuav qhuav dej li thiab ces kuv tij laug lawv thiaj li mus thauj tau ib co dej los haus thiab. Uas peb nyob toj siab ces kuj yog tias muaj ntsis ua cawv no yom. Ua cawv mas tab sis peb teb chaws no mas peb muaj ntsis ua cawv tab sis mas xws raws li nej nyob rau sab lwm lub teb chaws ne, es ho puas ua thiab. Ces kuv niam cub cawv no ces uas kuv niam cub cawv tas kuv niam thoob cawv kuj tso hauv nruab teb thiab. Ces kuv tij laug mus thauj tau ib co dej los ces kuj tso koom rau thoob cawv thiab. Yog kuv poj niam los pub npua ces uas kuv poj niam txawm nqa txhaum uas kuv niam thoob cawv no los nchuav rau cov zaub npua lawm yom. Ces pheej hnov tsw tsw no ces thiaj xyuas yog cawv ces kuj hliv tag rau hauv cov yias na yom, zaub npua. Hliv yog muaj nkaus ib, ntshe muaj yog xya yim lib na, muaj yog xya yim lib li. Ces uas kuv mas thaum kuv tuaj mus ua zog no mas thaum kuv poj niam los yug kuv tus me nyuam no mas kuv yawm txiv tus niam na, nyob li ntawm kuv ces hu ua niam pog lawm. Pog no ces nws yuav tuaj nrog kuv poj niam nyob zov kuv tus me nyuam thiab. Ces kuv poj niam txawm nug pog ntawd hais tias, ua li hliv txhaum rau hauv lawm puas pub tau npua thiab? Hais li ntawd na yom. Ces uas tus pog ntawd yom, kuv pog ntawd nws txawm hais tias ib yam cov niag puas cawv twb pub tau, npua twb tsis ua li cas ces tej zaum yeej pub tau thiab. Hais li ntawd no ces kuv poj niam txawm uas dam mus pub npua na yom. Dam mus pub npua ces hmo ntawd ces mus pub npua ces cov npua ces qaug cawv tas yom, cov npua ces noj zaub tag ces cov npua ces ua tsw tsw yom, cov npua tsw tsw ces cov cav fuam tuaj ces cov npua ces ub ces tej liab tag ces cov npua ces ntsaj ib hmos li kuj kom kuv poj niam uas pheej sawv los thiab kuv tij laug thiab kuv txiv lawv sawv daws los kuj nyob hauv tsev thiab. Ces kuv thiaj hais kom kuv poj niam hais kuv tij laug thiab kuv txiv lawv sawv daws pab muab cov npua thiaj los tsaus dej na yom. Muab los tsaus dej, kuv thiaj li pheej hu xov tooj los rau kuv poj niam uas kom nco ntsoov xyuas cov npua, kom muab tsaus dej thiab hloov dej kom txias cov npua es thiaj li ua tswm na yom. Vim hais tias haus noj tau cov zaub no mus ces yog tias haus rau cov cawv mus lawm ces fuas tuaj ces cov npua ua tsis tswm na yom. Ces uas kuv thaum ib tag hmo ntawd ces kuv twb yeej pheej hu los rau kuv poj niam kom saib xyuas cov npua na yom, vim tias kuv txhawj txhawj li thiab ces kuv thiaj li hu rau kuv poj niam mus saib cov npua. Kuv thaum ib tag hmo kuv poj niam mus saib cov npua ntawd tag los no ces kuv poj niam txawm los pw lawm. Kuv poj niam txawm los pw lawm. Thaum uas tag kis sawv los no ces puag sawv los ua ntej, ces uas kuv poj niam mas nws sawv lawv qab. Ces thaum uas kuv poj niam nws sawv los ces nws twb co kuv tus me nyuam no, ces thiaj pog pog ua cas ib txawv txawv li. Ces thiaj li pog los thiaj li teb tias txawv li cas, sim thiaj los rau kuv saib seb. Pog thiaj hais li ntawd. Ces uas thaum uas pog hais li ntawd tas ces kuv poj niam nws thiaj li tsa kuv tus me nyuam no los rau pog saib yom. Ces thaum uas kuv poj niam na tsa kuv tus me nyuam no pog saib, pog hais tias kuv tus me nyuam ces tsis ua pa lawm na yom. Thaum pog hais tias kuv tus me nyuam twb poob lawm yom, kuv tus me nyuam nws twb poob lawm. Thaum no kuv poj niam nws mam li txhaj na. Kuv poj niam nws mam li txhaj mam li poob siab tag, ces mam li hu kuv niam lawv tuaj yom. Mas kuv niam lawv tuaj, thaum ntawd kuv nyob rau ntawm sab Suav teb. Thaum no ces kuj yog tias yog cov npawb xov tooj ntawd qhib tsis thoob yog hu tsis tau los thiab ces lawv los kuj hu tsis tau tuaj rau kuv thiab. Lawv thiaj li hu tuaj rau peb cov kwv tij nyob rau ntawd, lawv thiaj hais tias kuv tus me nyuam poob lawm no. Thaum lawv hais rau kuv li ntawd tas yog kuv thiaj li tag sawv tsees, kuv thiaj li qhib kuv lub maiv. Kuv thiaj qhib kuv lub maiv, lawv thiaj hu ntau tuaj rau kuv, lawv thiaj li hais li tias kuv tus me nyuam poob lawm no. Kuv thiaj tias yog ua li cas poob no, kuv poj niam tias tsis paub thiab. Kuv poj niam sawv los ces kuv tus me nyuam cia li zoo li ntawd lawm xwb, ib yam li cia li tsaug zog lawm xwb yom. Kuv tus me nyuam ces yeej tsis mob qhov twg li. Nws tsis mob qhov twg li, nws cia li ib yam li tus tib neeg cia li tsaug zog mus lawm xwb. Kuv niaj hnub niaj hmo quaj nco kuv tus me nyuam ob peb hnub ob peb hmo, xub thawj uas kuv tus me nyuam poob no ces kuv ua hnub hmo quaj li xwb. Yog li ntawd uas cov kwv tij ces hais tias tej zaum yog kuv poj niam nws tsuam yog nws tais kuv tus me nyuam thiaj poob no yom. Tab sis mas lawv me txhia mas lawv hais tias yog tais me nyuam ces tais tais me nyuam ces yuav tsum yog tias ntshav ncauj ntshav ntsig los ces thiaj yog tais na yom. Tab sis mas kuv kuj tsis ntseeg na yom. Kuv kuj tsis ntseeg tias kuv poj niam tais na yom, vim hais tias kuv twb muaj li yog ob tug me nyuam xub thawj lawm thiab. Vim tias kuv poj niam cov nws kuj tu me nyuam tau ob tug los xub thawj lawm ces yeej tsis yog kuv poj niam tais li os. Thiab uas kuv tus me nyuam poob no ces twb muaj plaub lub hlis ces kuj yog tias nws kuj ntxeev tau kwj rwg lawm thiab yom. Ces kuj yog tias npab los tias tas tej los kuj muaj zog, me nyuam ces muaj plaub hlis ces kuj yog tias muaj zog lawm thiab, ces kuj yog tias ntxeev tau kwj rwg lawm thiab. Ces zoo yam li kuv tus me nyuam ces zoo yam li cia li rov dab ntub mus lawm xwb os. Nyob zoo zoo ib yam li tus uas neeg cia li tsaug zog mus lawm xwb na, tsis paub ib qho dab tsi li os. Ces uas thaum uas muab kuv tus me nyuam no ua dab ua qhua tag ces lawv txawm coj muab mus zais tag ces thaum uas peb tag kis no ces lawv sawv daws rov qab tuaj mus tam tshav no ces kuv tus tij laug kuj thaij tau uas ib co nkws tuaj rau kuv thiab mas xa tuaj rau kuv saib thiab ces kuv quaj quaj tas zog li, kuv kuj los tsis tau thiab, kuv kuj thov thov uas peb tus laus pab coj peb mus no tias kom nws nrhiav tsheb rau kuv, es kuv los no, kuv los tsev li no mas tab sis mas nom tswv los ceev ceev li thiab ces nws hais tias tsheb mus tsis tau lawm no, nws nrhiav tsis tau tsheb ces lawv los lawv cov hauv tsev los lawv hais tias kev ceev ceev kom kuv txhob los thiab kom kuv nyob twj ywm. Kuv sawv daws kuj hais li no ces kuv kuj tsis pom qab ua cas thiab ces kuv thiaj li txiav txim siab nyob. Kuv nyob kuv tus me nyuam twb poob tag yog kuv twb nyob tau yog peb lub hlis thiab. Kuv nyob tau yog peb lub hlis thiab ces kuv thaum no ces kev ib xoob zog lawm thiab. Ces uas thaum no ces thiaj li thov los pab ces thiaj li nrhiav tau tsheb uas peb los tsev yom. Nrhiav tsheb uas tau peb los tsev, thaum uas kuv los ces ua ntej thaum uas tseem nyob rau sab nraud kuv tsis tau los. Ces kuv poj niam txawm kom kuv txiv kuv tij laug lawv tau ib tug txiv neeb tuaj ua neeb mus saib, tuaj ua neeb mus saib kuv tus me nyuam. Txiv neeb hais tias nws yaum no cas nws tsis muaj txiv os. Qhov kuv tu siab yog kuv tus me nyuam. Qhov kuv tu siab yog kuv tus me nyuam nws tsis muaj txiv no. Thaum kuv pom nram sab Suav no ces kuv ncaj nraim mus saib kuv tus me nyuam lub tsev lawm xwb. Kuv thiaj mus quaj quaj rau kuv tus me nyuam hais tias kuv tus me nyuam nws yeej muaj txiv kawg no. Thiab yog lub neej txom txom nyem, thiaj tuaj tso cov niag tub nyob hauv tsev. Hais rau kuv tus me nyuam tias kom nws txhob tu siab, nws yeej muaj txiv nrog luag thiab. Kuv los quaj quaj thov kuv tus me nyuam tag ces kuv thiaj li hais rau kuv tus me nyuam hais tias kom nws mus thov niam noj ntawv haus, thov niam ntawv noj ntawv haus kom ntau ntau. Kawg li tiag tiag neb rov yug los thaj xeeb ua kuv ib tug me nyuam dua no. Kawg mam li tsis yog li mus lawm no. Thaum kuv quaj quaj rau kuv tus me nyuam tag ces kuv thiaj li los hauv tsev. Kuv los hauv tsev los kuv kuj rov quaj quaj ib txwm rau kuv ob tug me nyuam hlob los kuv poj niam thiab. Kuv nyob li ntawm kuv tus me nyuam ces nws tsuas yog li ntawd xwb os. Nej sau ntawv thiab sau ntawv nug kuv. Kuv tus me nyuam ces nws yeej tsis muaj mob qhov twg li os, nws yeej nyob nyob cia li zoo yam li tus tib neeg uas tsaug zog lawm xwb os. Lam tiag tiag, lub nyam qhov tsis ua si na. Nyob faiv ne los, ob tsam txib me los. Ib tsam tab faiv ces cas ua.